Telespetadores, hanesan antigus do kombatente, fundadór libertadór, pioneiru das FALINTIL, no eis-tropas portugés timoroan ne'ebé destaka iha kompañia servisu materiál funu iha Balide, Dili, iha tinan 1975, kestiona kona-ba liafuan fundadór libertadór nasionál no pioneiru sira, karik hanesan ema foin-sa'e, sira la iha koñesimentu tanba dehan ema polítiku, hotu-hotu mesak fundadór de'it, ema katuas halo polítiku ne'e fundadór, ema matenek iha koñesimentu ne'ebé estiga ne'e mesak fundadór hotu de'it, karik iha razaun sai fundadór mós bele sai karik, ne'e sira-nia direitu. Maibé antigus kombatente sira-ne'e kestiona kona-ba tanbasá la uza kritéria ne'ebé la hanesan halo ba veteranu sira. Presiza kritériu halo levantamentu dadus hodi identifika se sé loos mak fundadór, tanba iha nasaun ne'ebé de'it sempre iha ninia fundadór. Di'ak telespetadores GMN TV, programa City Futures ba edisaun 35, sei ko'alia kona-ba antigus kombatentes na'in-rua ne'ebé sai hanesan pioneirus das FALINTIL iha tinan 1975, envolve an direta iha kompañia destakamentu servisu materiál funu nian iha Balide, Dili, iha tempu ne'ebá tiru hasoru tropas Indonézia nian ne'ebé tama iha kapitál Dili. Atu hatene di'ak liután, akompaña ami-nia dada lia hamutuk ho Señór Rafael Afonso Cabral ho nia kódigu Laloran, no Señór João dos Santos Gomes ho nia kódigu Halimau. Loron di'ak telespetadores sira ne'ebé mak namkari iha rai-laran no mós rai-liur. Imi hotu di'ak ka lae? Espera katak imi hotu sempre iha kondisaun ne'ebé maka estavel. Hasoru malu fali ho ha'u, Metri Martins, ne'ebé hamutuk ho ekipa produsaun GMN TV iha ona Balide, ho programa City Futures, Sidade, Istória no mós Rezisténsia. Iha edisaun 35 ida-ne'e, ami sei fahe informasaun ba ita-boot sira, ezisténsia antigus kombatentes ne'ebé maka sai fundadór, libertadór nasionál no pioneirus FALINTIL nian, iha tinan 1975 to'o tinan 1999. Atu hatene kle'an kona-ba eis-komandante matebian ne'ebé mak destaka iha kompañia destakamentu servisu materiál nian iha Balide, lokaliza iha kapitál Dili. Eis-komandante matebian ne'ebé ho naran Señór Rafael Afonso Cabral, ho kódigu Laloran. Tuir ha'u, ita bá konversa hamutuk. Loron di'ak, Señór. Loron di'ak, obrigadu. Benvindu mai programa City Futures. Obrigadu, obrigadu. Ha'u diretamente ba ita-nia dada lia. Bele. Em primeiru, Señór bele konta ba telespetadores sira Señór nia envolvimentu iha luta istória libertasaun nian. Ok. Faz favor. Fatin ne'e mak fatin istória, fatin importante ba nasaun Timor-Leste. La iha fatin seluk mak boot liu fatin ne'e. Ema ko'alia istória barbarak, maibé istória ne'e boot liu. Ema seidauk buka, ema seidauk konta. Agora mak ha'u konta ba ita-boot sira, rona-na'in sira. Ida-ne'e maka materiál fundu, fundu nasaun nian iha ne'e. Katak fundu nasaun nian, sasán importante. Sin. Maka ita hodi defende ita-nia nasaun. Entaun, tau iha fatin ne'e. Ami mós hasai foun, kilat foufoun iha ne'e. Ida-ne'e mak iha 20 de agosto kalan ne'e ami hasai ne'e. Hodi hamriik, bá rende Malaysia ne'ebá. Maibé la'ós 20 de agosto ne'e, mosu ne'e ami prepara tiha antes 20 de agosto. Planu ne'e ami prepara, prepara de kleur tiha ona maka ami foin tama 20 de agosto. Ne'e maka ema konta istória ne'e. Dala barak konta istória de'it 20 de agosto, mai oin. Iha kotuk la konta, la iha. Ida-ne'e maka istória ne'e 20 de agosto la'ós buat ida karik mosu derrepente. Ninia preparasaun iha, liuhusi estratéjia, labele konta fali iha klaran. Ema maka hanesan rona-na'in sira, tuir loloos ema konta istória ne'e, halo pergunta ruma ba sira. Sin. Ko'alia kona-ba fundadór, libertadór, antigus kombatentes. Halo pergunta ba sira para sira bele esplika didi'ak loos. Sin. Labele rona de'it, iar de'it, fiar de'it. Ne'e sala. Ne'e loos. Ne'e istória la loos. Tenke hatudu nia evidénsia. Sin. Nia halo ne'ebé, nia ne'e fundadór. Ne'e naran fundu. Fundu nasaun nian. Hodi ida-ne'e mak ita ko'alia kona-ba seguransa defeza, husi fatin ida-ne'e. La iha tan fatin seluk ona. Mas, ninia ema importante liu, sasán, hanesan provérbiu ida dehan, o homem, o fator determinante não é o objeto. Ida-ne'e maka ema tenke komprende didi'ak be liafuan ida-ne'e. Ami-nia fatin maka ida-ne'e, uma rua iha kraik, ida maka ne'ebá. Ida maka ne'e. Se ita bele liután ba ne'e mak ita bobar. Entaun, ha'u hakarak hatene, señór, motivasaun saida maka dulu señór hakarak envolve an iha kompañia ida-ne'e? Ha'u é tropa, ha'u komu iha tropa. Ha'u hakarak defende rai ida-ne'e. Sin. Hodi ha'u-nia morál, polítiku, ida-ne'e maka halo ha'u tenke halo. Ami tenke kaer kilat, hasai malamuti. Para fó moris di'ak ba povu. Transforma povu nia moris, rai ne'e nia di'ak. Ida-ne'e maka ami-nia objetivu. La'ós be ami ko'alia, ko'alia mak kaer kedas. La ko'alia de'it polítiku, polítiku la iha. Ami ko'alia kaer kedas. Entaun, señór, iha ita-nia invazaun militár ne'ebé mak tama ita-nia rain Timor-Leste la sala iha tinan 1975, iha dia 7 de dezembro. Iha momentu ne'ebá, señór la loron ho kompañia destakamentu sira halo asaun heróiku saida maka hodi luta kontra hasoru invazaun militár Indonézia ne'e? Sin, dia 7 de dezembro, ha'u servisu iha uma oin ne'ebá, iha oin liu. Dadeer-saan nakukun 4 horas, 4 resi, ema tun, aviaun tarutu. Aviaun tarutu, ha'u kalan ne'e, moras hela. Asin ke aviaun tarutu, ha'u husik sai, ema, oi, balu dehan ba, ita-nia apoiu mai ona. Apoiu mai ona, dehan ita-nia Rogério Lobato ba liur, be nia mak mai para atu apoiu hasoru Indonézia. Maibé ha'u dehan la, tiru ona, tiru ona. Labele hein. Ha'u la rona avizu ida. Ha'u husik sai, sira mai tiru, tiru ida monu iha ai-anek ne'e ne'ebá. Ai-anek tanak sutuar, monu iha ne'ebá. Sira mai hobur para forma, mai hobur, ha'u dehan, labele. Keta malu, separadu. Entaun ida mate kedas ne'ebá, ida mate, tun ba ne'ebá, ida monu sa'e, monu iha ne'e, lakon de'it. Ne'e primeiru. Kedua, monu iha be, ita-nia kareta oin be ita mai hamriik ne'e, ida monu iha ne'ebá. Ami hamriik hateke tun ba ne'ebá. Hateke ba ne'ebá, aviaun ne'e nakukun mai hanesan loos karau be, hamutuk de'it debu laran. Aviaun metan, nakukun. Ami hotu tiru ba ne'ebá, sira ne'e tiru hotu ba ne'ebá. Ida hamriik, haksoit ami-nia kotuk ami la haree. Pertama ne'e mós la liman. Tama asin ke ulun tun, ha'u-nia kolega ida, Nana Aleixo tiru kedas, tak. Mate kedas ne'ebá. Na'in rua mak mate ne'e, ida halai lakon. Sira seluk kuandu mai ne'e, sira bá tun hotu ne'ebá. Fatin ne'e hanesan ne'e. Dia 20 de agosto ne'e, ha'u bá iha ne'ebá, ha'u iha Paió, Matadouro nia leten. Foho iha nia leten. Ha'u bá ne'ebá, ami hein, orden iha komandu iha QG ne'ebá, dehan tiru, kuandu tiru dala ida, hotu-hotu dehan tiru hotu. Kuandu ami tiru, quer dizer Fretilin moris ona. Ne'e antigus komandante maka komandu ona. Moris ona. Prontu. Ami komesa ha'u hili fali ha'u bá iha hein iha Paiol. Ha'u kuandu hein iha ne'ebá família uma la iha, la hatene. Dehan ha'u mate tiha ona. Derrepente ha'u mosu fali bá sira tanis hotu. Oh, ha'u-nia kaben mate tiha ona. Iha ne'e armazén. Asin ke ami prepara atu mai foti kilat. Ami mai hobu ne'e maibé maluk balu sei ko'alia dada lia dehan, oh, ita sei simu lai osan, imi keta halo hanesan ne'e, balu dehan, imi labele tama polítiku, imi-nia pangkat ne'e sa'e beibeik, imi-nia diviza sa'e beibeik ona, osan boot ba beibeik, imi tama fali polítiku ne'e la di'ak. Ha'u rona ida-ne'e, ha'u sente mak la di'ak. Maibé ha'u haluha tiha. Ha'u-nia kolega ida naran Cabo Cipriano, ema Ainaro. Nia dehan konta ba ha'u dehan, ema horisehik dehan telefone mai komandante dehan atu mai. Ne'e maka ha'u hakfodak, ha'u-nia kona ida-ne'e maka. Ha'u-nia liman tau hanesan ne'e. Ha'u-nia liman tau hanesan ne'e, ema na'in haat ha'u-nia soson. Ha'u tau hanesan ne'e, tabele tiha hanesan ne'e. Ami monu mak kartus leten, karregadór leten, ami foti kilat, lalais, lalais para. Ha'u hakilar ba sira kotuk ba imi dehan, hanehan ami. Hanehan ami, ami tenke foti kilat ona para ami sai para ema tama fali. Ami sai kilat ne'e maka ami foin sai. Entaun, señór, públiku mós hakarak kuriozu hakarak hatene. Membru ida ne'ebé maka inklina an iha kompañia destakamentu servisu materiál. Sei eziste ou lae? Sei eziste. Sei eziste. Ami kala mate moris ne'e ami fahe malu karik. Kala kompañia ida mais ou menus iha 150. 150 pessoas. 150. Ninia standar ne'e hanesan ne'e. Maibé momentu ne'e malae mós prepara sai ona. Ami hela ne'e, para ha'u-nia kalkula ne'e, kala 120 ka hanesan ne'e. Ne'ebé ami fahe malu. Balu mate, balu moris. Agora, ita iha Timor ne'e barak konta istória ba, kona-ba fundadór i libertadór nasionál. Ne'ebé ema barak rona maibé fundadór loos maka sé, ami mós, ami antigus kombatente mós sei dúvida barak liu. Tanba ami antigus kombatente mós iha kedas nia fundadór. Ami iha fundu, nasaun nian maka iha ami-nia liman, fundadór loos mós ami mak fundadór. Buat importante nasaun nian ne'e iha ami-nia liman, hodi ami mak bele halo sai fundadór. Mas ema seluk sai fundadór, labele. Ne'e difisil. Desde ita-nia beiala sira-nia tempu, la iha buat ida mak sira la konsege halo polítika la ba oin, la Timor labele hetan independénsia. Só 75, hahú husi ami, maka ohin loron ita bele hetan independénsia, tanba ami ko'alia, ami hakarak halo tama polítika, ko'alia, ami iha maka ami ko'alia. La'ós ami la ko'alia mamuk, la ko'alia hanesan ema ko'alia de'it omong-omong kosong, lae. Ami ko'alia ho isin. Ne'e kuandu ko'alia kona-ba fundadór, fundadór, ami antigus kombatente maka nia fundadór iha kedas. Mas sira seluk-seluk iha tan, ami la hatene, mas kompañia hanesan QZ, iha ninia fundadór, iha PM, iha kompañia Dilar ne'e, neen ka hira hanesan ne'e, nia ida-idak nian. Ne'ebé, ami husu para atu be, tenke halo investigasaun di'ak kona-ba fundadór, i hatún kritéria. La hanesan ko'alia de'it mak dehan fundadór, fundadór, hanesan fundadór ne'e balu hanesan fó malu de'it. Mas fundadór ne'e ema iha Na'i ne'e la'ós mesak ema matenek de'it, lae. Ema mesak be nia klase ne'e ki'ik. Ne'e mak iha fundadór ne'e barak. Tanba sira-ne'e, kuandu ko'alia fundadór ne'e la'ós ema matenek de'it mak fundadór. Ema beik natoon, nia sei bele fundadór, tanba nia brani, hamriik iha oin, fó an ba mate, promete an ba mate, nia sai fundadór. Istória ida-ne'e ne'e nunka temi. Agora maka foin mai atu ita-boot sei mai akompaña haree, mas fatin importante mak ida-ne'e, mas ema nunka temi. Nasaun ida kuandu hamriik, tenke lori fatin ida hanesan ne'e. Destakamentu servisu materiál. Ne'e nasaun nia fundu. Fundu, nia fundadór iha ne'e. La iha fatin seluk. Fundadór seluk ne'e hanesan kompañia buat fundu, fundasaun ne'e barak. Fundadór ne'e barak. Ida ne'e, buat ita ko'alia kona-ba fundadór, fundadór nia fuan ida bele sai barak liu. Kriadór, autór, fundadór, bolu produtór. Ne'e iha hotu, buat ne'e hanesan, ne'e, nia arti ne'e hanesan de'it. Hanesan de'it. Hanesan de'it. Mas o kria ne'e, kria ne'e hanesan ami hakarak, kria ne'e ami prepara lai. Estratéjia, oinsá mak ita bele halo funu. O tenke ko'alia ba malu, halo klandestina, tun sa'e. Antes de 24, antes de 20 de agosto ne'e, ami halo ida-ne'e. Antes de 20 de agosto ne'e, ami ko'alia ba malu, ita oinsá mak bele funu, i bele la'o ba oin, ita bele manán. Mas fatin ida-ne'e maka, ema halo polítika, ema hakarak halo funu maka, fatin ida-ne'e maka nia haluha, ne'e nia la manán. Sé mak hakarak halo funu, sé mak nia brani hakarak halo problema, tenke halai mai fatin ida-ne'e uluk. Nia fatin ida-ne'e nia fó an ba nia, simu nia, sira hamutuk halo parseiru, entaun nia sei manán iha funu. Mas kuandu ida-ne'e la fó, tanba ami uluk la fó ba fatin ema seluk, grupu seluk. Ami fó de'it maka, ami-nia prinsípiu ne'e independénsia. Fretilin tau tama Frente Revolusaun Timor-Leste, prontu. Ami apoiu ida-ne'e. Ami mak, ema ko'alia kona-ba revolusionáriu, ami mak revolusionáriu. Revolusionáriu berarti nia fó an ba mate, nia lakon nia osan, nia di'ak saida maka iha nia la interese tiha ona. Bele mate ba nasaun, mas hakarak nasaun nia independénsia. Ne'e ema dehan revolusionáriu ne'e nia interese hanesan ne'e. Kompañia ne'e liu ema lubuk ida, QZ iha, PM mós iha, i sira seluk mós iha, Aileu iha, Maubisse iha. Ne'e mós ema sira-ne'e ha'u rona dehan iha ema ke forma komisaun ona, mas ami nunka hasoru be dehan komisaun ida ne'ebé maka atu hala'o ida-ne'e ami la hetan. Ami só hatene de'it maka ema hala'o mas ko'alia mak fundadór, mas fundadór loloos mak ami la haree. Ida-ne'e mak ba ami sente la kontente. Ami bolu dehan be, é lamentavel, admiravel ke ami ne'e nunka iha rekoñesimentu. La iha rekoñesimentu ami antigus kombatente. Mas iha rai ne'ebé-ne'ebé de'it, antigu kombatente iha mak nasaun iha. Antigus kombatente nasaun la iha. Ne'e atu forma governu, hanesan mós antigu kombatente prepara tiha ona, huu ne'e metin tiha ona, mak ita foin be dehan be, oh, nasaun ona, ita iha ona prezidente, ita iha ona ministru, ita iha ona jenerais, ita iha ona. Mas antigus kombatente kuandu la halo, ita ne'e maka ba kotuk, ema ita atan rai seluk. Ita senge atan rai seluk, tanba antigus kombatente sira la book an, la fó fatin. Ne'e mak antigus kombatente, bolu antigus kombatente, antigus kombatente, antigu liu hotu-hotu. Tan ne'e mak kuandu manán ona funu mak ita bolu antigus kombatente, mas kuandu sira manán mak ita mak lakon, entaun antigus kombatente dehan kondenadu. Kondenadu. Kondenadu fali. Ami ne'e tenke ami ba kastigu iha bele, às vezes la fó tinan hira la hatete, bele mate iha komarka, bele haruka ami ba rai seluk, ba desterradu. Ne'e mak kuandu la manán funu ne'e, nia konsekuénsia hanesan ne'e fali. Manán funu, entaun bolu antigus kombatente. Agora manán funu la bolu antigus kombatente, hatudu loloos ema antigus kombatente mak ida ne'ebé. Agora ne'e ami sai vulneravel ona barak liu. Vulneravel, EUI, preterir, ne'e hanesan ema ke la iha folin tiha ona. Bolu antigus kombatente, la iha folin. Ne'e balu sai fali atan ba ema seluk, balu ema mak fó han, fó hatais, Ida-ne'e maka agora akontese. Ami-nia maluk barak ne'e hasoru malu mós, ita hanoin malu fali. Ikus liu mak señór bele hato'o sira-nia mensajen ba juventude sira, inklui mós ha'u, kona-ba importánsia husi istória luta nian ne'ebé mak ohin señór atu esplika kle'an liután ba iha públiku sira. Faz favór. Luta, ami hakarak funu, Timor sai independénsia ne'e, ami hakarak mak povu moris di'ak. Tanba uluk ne'e ami moris di'ak, maibé povu moris la di'ak, mak ami hakarak funu para povu mós moris di'ak. Di'ak telespetadór sira, ida-ne'e mak ha'u-nia dada lia hamutuk ho eis-komandante Matebias, ho kódigu Laloran. Nafatin de'it programa City Futures, ami sei fila mai hamaluk ita-boot sira, depois publisidade tuirmai. GMN lori Timor ba mundu. Di'ak telespetadór sira, nafatin ho ha'u Metri Martins iha programa City Futures. Sidade, istória, no mós rezisténsia. Iha segmentu daruak ida-ne'e, ha'u sei kontinua nafatin konversa ho eis-komandante pelotão João dos Santos Gomes, ne'ebé ho nia kódigu Halimão. Loron di'ak, señór, di'ak ka lae? Loron di'ak. Ha'u diretamente ba iha ita-nia dada lia. Ami hakarak husu señór, motivasaun saida mak lori ita-boot hakarak envolve an iha kompañia destakamentu hodi luta kontra hasoru invazaun militár ne'ebé maka tama iha ita-nia rain Timor-Leste? Ha'u hanesan militár efetivu, husi kompañia, iha ezérsitu portugés, depende ba komandante dehan muda ba ida-ne'e, muda ba ida-ne'e. Ne'e mak muda ha'u mai iha destakamentu. Ha'u mai iha 10 de junho 1973. 10 de junho, ok. Mai iha ne'e ha'u halo servisu hanesan militár ne'e, iha kompañia ne'e. Ne'e iha ne'e hanesan ami militár, ba ha'u tama tinan ida ho balu de'it maka iha militár. Ne'e iha tinan? Ha'u tama iha 4 de setembro 1973. 73. Rekrutamentu iha Aileu. Rekrutamentu iha Aileu, depois juramentu remata, koloka ba Laclubar. Juramentu 8 de dezembro 1973. Depois, 10 de dezembro 1973, koloka ami ba Laclubar. Ha'u ba duni Laclubar. Ba hela iha ne'ebá, halo servisu militár iha ne'ebá. Depois partidu ne'e mosu mai, iha 25 de abril mosu mai, ne'e ami hela tropa ona. Ne'e ami la hatene, ami bá ne'e seidauk, partidu ida seidauk mosu. Ami hela tropa ona militár, ami la hatene ida partidu mosu, ami la hatene. Depois, ami kontinua mantein servisu iha ne'ebá. Kompañia haruka fali ha'u mai hanorin fali eskola iha suku ida naran Kribas. Suku Kribas, hanorin eskola militár. Profesór militár nian. Hanorin eskola iha ne'ebá. Partidu sira ko'alia ha'u dehan, ita timoroan ne'e, duni malae ona ukun an ne'e. Ita bá fali Indonézia, entaun ita aprende fali lia seluk ona. Bá ita ko'alia Tetun. Ko'alia Tetun no portugés de'it. Depois, ha'u iha ne'ebá, ha'u hanorin eskola iha ne'ebá. Iha fulan Juñu nia laran ne'e, malae muda fali ha'u ba kompañia. Bá fali kompañia, eskola ne'e tau fali sivíl mak hanorin. Agora ami bá iha kompañia, servisu nafatin hanesan baibain, halo reforsu, halo piket, ne'ebé servisu hanesan ne'e, la rona buat ida. Rona rádiu dehan iha Dili ne'e rung-rang ona. Dehan partidu sira baku malu, halo nusá de'it baku malu karik ne'e, partidu hamal. Oh, entaun momentu ne'ebá señór iha Iha Laclubar. Oh, iha Laclubar, iha la Derrepente, dadeer-saan fali ba forma ema dehan agora ida-ne'e, naran hanesan ne'e, hanesan ne'e, hanesan ne'e, hanesan ne'e, muda Balide. Ami arranja roupa, sa'e kareta mai ona. Langsung mai ne'e. Malae mutin ida naran Alferes Kadetes. Nia mak bá tula ami iha ne'ebá, mai duni kompañia ne'e. Ami to'o iha ne'e kalan boot. Dia 10 de dezembro 1975. 75. 75 nian. Mai fali iha ne'e. Mai iha ne'e mak kontinua servisu hanesan ne'e, bá jaga paiol, reforsu fila mai fila bá la'o iha sidade laran ne'e de'it. Jaga hanesan militár ne'e kumpre. Eskala kona dehan bá servisu reforsu bá ona. Depois, militár Indonézia tama iha Timor, señór evakua ba iha Ailara. Ailara. Azume kargu nu'udar komandante Pelotão. Pelotão. Pelotão iha Manatuto. Pelotão. Ida-ne'ebé señór bele konta lalais istória ne'e? Bainhira Indonézia tama iha ne'e 7 de dezembro ne'e ikus. Ne'e paraquedista mai tama iha kapitál Dili mai 7 de dezembro. Mas bainhira Indonézia avansa husi rai ne'e 1 de setembro. Mai oho jornalista sira mate iha Balibo ne'ebá. Ne'e mak Indonézia tama mai antes. Iha 7 de dezembro, ami bá tiru malu iha Odamau, la'o hame'e, sira okupa iha ne'ebá. Iha 7 de dezembro, sira mai halo invazaun iha ne'e ne'e. Mas ema ne'e tama antes tiha. Tama uluk tiha. Mai ho planu kedas. Mai ho planu. Mai avansa uluk tama iha Fatubesi. Fatubesi ha'u-nia rai duni. Mas ha'u la iha ne'ebá. Ha'u iha ne'e. Avansa iha ne'ebá, pera kopri sosiedade nian Fatubesi. Avansa to'o mai Aifú. Haree ema sira, sira. Aileu nian avansa daudaun ba tiru Tarutu, sira rekua fila fali ba. Depois, Komandante José Soares komanda forsa ba asaltu sira iha fatin ida Matrobu, duni sai sira husi ne'ebá. Ida-ne'e ami tiru malu, tiru malu iha fronteira ne'ebá maka'as. Sira mós mate, ami mós mate. Nune'e iha fali 7 de dezembru, sira okupa Bobonaro, sira mai invade fali Dili ne'e 7 de dezembru. Ne'e ami, ha'u iha kompañia laran. Ne'e 7 de dezembru sira mai, parakedista aviaun lian be. Ami iha kazerna ne'e. Kazerna mak tun ba ne'e. Ami sai mai, ami kontente, ami dehan, agora Rogério Lobato mai ne'e. Ita-nia forsa mai ona, hotu-hotu, bidu loos, kontente. La kleur, ema tiru pistola. Te, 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 te. Balu hakilar husi ne'ebá dehan, ai, la'ós Rogério Lobato. Parakedista, para Indonézia mak tun ona ne'e. Ami foti kilat sai mai Indonézia ida be. Nia mate hela ai-hanek leten ne'e. Ami tiru nia ida ne'e, monu tun ba. Ai-hanek doin. Ai-hanek ne'e. Ami foti likus ida ne'e. Depois ami sai ona namkari ba buka ona. Duni malu sai Kintal Mascarenhas ne'e, namtiru mate. Ne'e iha 7 de dezembru mak ne'e. Depois, nune'e, iha terseira remesa ne'e sira hatún, ami, ha'u iha ne'e, ha'u iha duni ne'e. Ami hateke de'it ona, hatún ne'e ba, Bairru Pité ne'ebá. Oh, Bairru Pité. Aviaun hatún ne'e, haree ema namtate tun mai ne'e, haree, haree. Ami naran dehan agora ne'e, ita kala Indonézia mak ukun ita ona. Ida mós mate. Ami kous hela kilat. Ha'u iha hela kazerna ne'e. Ha'u kous hela kilat tan sira dehan, porra, Indonézia mai agora só oho ita ona. La kleur, estafeta ida tama husu fali KJ mai, hatete iha ne'ebá. Agora, prepara, evakua. Ita evakua sá fó, Sarjentu Carmo mate ona. Sarjentu Carmo duni. Ami-nia komandante ida mate Santa Cruz ne'e. Sira mai haruka, ami sai. Ami sai ne'e kuaze 4 horas. Depois ha'u tama arruma ha'u-nia roupa, sai ona tama moxila. Ha'u haklil moxila, tule kareta. Ami sai. Sai ba. Sai ba, ami bá hela ospitál ne'ebá. Ospitál ne'ebá. Ami rekua ne'e, sai ba Marabia. Sai ba Simpatiga Dare. Bá iha Balibar. Ami kontinua nafatin, nafatin, bá to'o iha bubur laran Balibar ne'ebá. Depois dadeer-saan, Komandante João Branco to'o fali bá. Evakua fali ami bá hela iha Remexio. Hela iha Remexio. Ne'e iha dia 8. Dia 8. Ami bá hela, ami kompañia destakamentu bá hela iha Remexio. Ami bá materiál hotu ne'ebá. Materiál ami soe de'it, ami lori kilat J3. Ho kartujeira mak iha kanotak. Buat hotu soe hotu. Roupa mak ami lori mak tule iha kareta laran. Ne'e loos. Nah, materiál hotu soe. Ne'e materiál de guerra ne'e mak ne'e duni. Ikus liu, señór Halimão bele fó mensajen ba publikasoens ba iha telespetadores sira, liuliu juventude sira, relasiona ho destakamentu kompañia servisu materiál iha Balide nian. Ne'e. Faz favór. Kamaradas, sira rona-na'in ne'e. Ha'u, FALINTIL 20 de agosto ida mak ha'u. Fundadór 20 de agosto ida mak ha'u, ha'u mak hanoin konta istória balu, irmaun sira hodi rona bá. Se loos mós, entaun iha laran bá, se sala imi feten bá. Mas ha'u, FALINTIL iha ai-laran. Ami fundadór das FALINTIL. Heróis da Pátria de Timor-Leste. Ami. Ami militár efetivu maka hadau kilat husi malae mutin. Se altura ne'e ami la hadau kilat husi malae mutin ida, Fretilin la iha kilat. UDT iha okupa kilat. Fretilin la iha kilat. Halai só Nicolau Lobato mak iha pistola ida. Rogério Lobato mak kontaktu bá mai, bá mai. Ami tropa mak okupa, prende malae mutin, okupa ida materiál de guerra ida-ne'e, kompañia kuartél jenerál, kompañia enjeñaria, kompañia destakamentu Santana Bázika. Ami tropa iha Dili ne'e mak okupa tiha ona kilat, prende malae mutin hotu. Ho di'ak, la baku sira, la saida, sira dadeer-saan haruka bá hotu paiol ou meza ofisiais ne'ebá. Hodi kombatente sira hodi tama mai barbarak para simu kilat. Bá, natoon ne'e ha'u sai husi ne'e, komandante, kala ne'e kedas, dia 19 kana por kilat, sai husi destakamentu ne'e, komandante ida Almerindo Alves. João Branco mak entrega ami ba iha seksaun ida ba iha Almerindo Alves, komanda ami ba iha komandu setór Balide ne'e. Igreja Balide ne'e oin. Iha 11 horas, kareta sai mai. Ha'u tiru, ami tiru kareta ne'e roda belar hotu. Kareta númeru 48, 49. E UDT sira ami la tiru. Halai lakon hotu. Natoon ne'e dehan ema ida labele tiru ema ida. Ema foti nia liman, bá, kaer de'it. Kilat mós labele tiru. Kaer de'it, kaer de'it, la tiru. Ami tiru de'it roda ne'e para sira labele bá avansa ba Aileu. Sira atu bele kaer Kato Xavier ho Nicolau iha Aileu. Depois ami la fó fatin. Ami dehan ami militár mai tugas. Agora ita labele liu. Nusá mak imi oho malu. Ne'e mak sira halai namkari hotu. Mas KJ mós bokan, ami hotu bokan, halo revolusaun kontra golpe. Maibé ami halo kontra-golpe tiha. Funu mai, ami bá funu iha Odamau, Bobonaro Odamau, bá iha Biakou. Javanés avansa maka'as, dia 17 de dezembru mai ne'e ami rekua sai foho, halo reziste iha Manatuto. Ha'u iha Zona Brava Manatuto. Dia 6 de maio de 1979, ami rekua husi Manatuto. Rekua husi Manatuto, dia 1 de maio 1979. Ami la'o kalan de'it, kalan de'it, mai subar iha Remexio, mak bá para Kairau iha Remexio. Kaer ami na'in-lima iha Remexio. Ne'e mak kastigu, kastigu hanesan ohin ha'u konta ba ne'e. Kastigu ba iha Aileu, tuir fali bá para hanesan TBO, hanesan partizan ka. Bá iha Same, bá Suai, mai fali Maliana, mai fali Dili ne'e, bá para entrega fali ba Dili tudu sá, ha'u halai sai. Se ha'u la halai sai, imi oras ne'e bá para limpa tiha ona. Di'ak telespetadór GMN TV sira, ida-ne'e mak ha'u-nia dada lia hamutuk ho señór Laloran no mós señór Halimau. Espera katak liuhusi publikasaun ida-ne'e bele fó motivasaun ba ita-nia povu Timor-Leste, liuliu juventude sira, atu hametin no hakboot espíritu patriotizmu no mós nasionalizmu hodi serví ba ita-nia rain Timor-Leste. La haluha hato'o mós agradese wa'in ba mana Lita Galeri, ne'ebé mak kona apoiu no vestuáriu, blazer, kombinasaun ho tais, halo ha'u orgullu tebes sai timoroan. Ita keta haluha asiste nafatin programa City Features, ho informasaun ne'ebé mak interesante tebes sobre sidade, istória no mós rezisténsia, iha de'it kanál GMN. Ita sei hasoru malu fali epizódiu 36. Adeus! Telespetadores GMN TV, ho preokupasaun ne'ebé hato'o husi señór Laloran no Halimau, espera katak governu liuhusi Sekretáriu Estadu Antigus Kombatentes Libertasaun Nasionál bele valoriza eis-tropas na'in-rua nia dedikasaun iha tempu hasoru militár Indonézia iha tinan 1975 to'o tinan 1982.